los que nunca han dado un aplauso, ellos están haciendo conmigo en este momento. Cuenta, güey. Aplauso, aplauso, aplauso. ¿Está quemando los pelos del caballo? Sí, no parece, ¿no? ¿Se le quemaron? Sí. Bien, pues por ahí están, como que no quiere, como que quieres y como que no. Ahí le están prendiendo, como no. Bien, pues así, durante estos 30 años pues ha transcurrido y ha estado a cargo de diferentes personajes, de diferentes personalidades. Mucho cuidado por ahí. Tuvimos que lo avienta la participación de Tacho Carrillo, representante allá de la comunidad de San José de la Zorra. Tuvimos también a cargo del encendido de la fogata Mario Humberto Crossway, representando a la familia Crossway. Paz descanse, Mario Humberto. Y yo creo que ahorita nos está viendo, nos está, cómo no, aplaudiendo también por conservar esta tradición y para irla elevando a las futuras generaciones. Así es que, mis amigos, pues honor a quien honor merece. Y pues en esta ocasión, ya ahí se le quedó en la está. escuela. ¿Ves? Se le quedó en la escuela patana. Bien, pues ahí está agarrando fuego a la madera. Ándale pues, yo estoy seguro que Mario Humberto Crossway, desde donde quiera que se encuentre, nos está aplaudiendo ahorita y está disfrutando.